Öncelikle bizim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Epic Nyan Cat oynuyoruz. Kız oyunu diyebilirsiniz ama erkekler de oynuyor. Bundan emin olun. Benim kedim böyle arkadaşlar. Uyan. Tom gibi arkadaşlar ama Tom'dan daha değişik oyunlar var. Bakın bunu atabiliyorsunuz burada. Kediniz oynuyor. Tom gibi şurada şeyler var ama Tom biraz değişik tabi. Bunu böyle oynatamıyorsunuz, sevebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ben şey aldım. Hatta şöyle mobilden çekeyim daha iyi olur. Ben buradan yemek aldım. Şuradan buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aslında kediniz ilk başta hemen size göstereyim. Kediniz ilk başta böyle oluyor. Tabi bu kadar tombul değil oyunda. Arkadaşlar. Siz tombul yapabiliyorsunuz. Ben yaptım. Ben ona hemen Face adlı yani yüz yapın. Bloodly Face kan yüzü arkadaşlar. Başka neydi? Close değil, Accuracy değil. Face değil. Şuydu herhalde. Evet. Burada Rambo yazan şeyi aldım. Çok pahalı değil. Ucuz. Siz de alabilirsiniz. Benim kedim böyle. Bir de kedimize şuradan hemen bakın buradan yemek alabiliyorsunuz. Burada kaç lira olduğu gözüküyor. Bu da benim param. Ben oyuncaktan bunu aldım ama niyeyse bu gözükmüyor. Oyna. Bakın arkadaşlar. İlk başta unla başlatıyorsun. Ay konuşamadım. Sonra ben bunu yaptım arkadaşlar. Çok tatlı olmadı mı? Adı da Türk mü ya? Türklerin gücünü gösteriyoruz arkadaşlar. Nereden yapacağız dersen buradan kostüm skin diyoruz. Aslında bak arkadaşlar bende bu yoktu. Ben şuradan edit'e tıklıyorsunuz. Tabi siz de buraya şimdi para veriyorsunuz. Tabi bu pahalı 50 liraydı normalde. Parayı verdiniz ya. Şimdi içine giriyorsunuz. Şurada edit yazıyor. Edit'e tıklıyorsunuz. O zaman çıkıyor. Arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkıyor. Burada falan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu çok detaylı yapmayacağım. Yoksa yani oyun tadına var ama. Burada 3 tane şeyimiz var. Bu kötü Nyan Cat arkadaşlar. Nyan Cat adı. Burada düşman olmadı. Bu aslında ana karakterimiz. Hepsini açıklayacağım. Hepsini oynayacağız arkadaşlar. İlk normalden başlayalım. Tabii ben Türk yaptığım için. Düşerken de çok tatlı bir şekilde. Hatta arkadaşlar bakın ben size normal Nyan Cat'te oynayayım. Öyle göstereyim. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Bu oyun çok tatlı. Siz de indirebilirsiniz. Bakın bu mıknatıs içeri çekiyor. Görünmez yapıyor da uzanamadım. Arkadaşlar hepsi sonunda magnet ya Gemgun. Yok değilmiş. Arkadaşlar bunları alarak da arkanızda özel güçler oluyor. Türk mesela değişti benim. Yani Türk değil de Türk yapmıştım. Değişti. Arkadaşlar. Boğazlarım kötü bu arada. Sesim kötü geliyorsa çok özür dilerim. Arkadaşlar. Sonra bunlar da Nyan Cat'iniz çok tatlı bir şekilde kayıyor. Buna tıklarsanız pek ne işe yaradığını pek bilmiyorum açıkçası. Bunda görüyorsunuz şu an. Çekiyor. Zombi. Zombi hayvan. Eğer bunu alırsanız da müzik. Üstüne zıplayın arkadaşlar, müzik çalıyor. Siz duyuyorsunuzdur belki. Arkada arkadaşım televizyon izliyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Arkadaşım demeyeyim de kardeşim diyeyim. Kardeşim şey izliyor işte, anlatamadım her neyse. Arkadaşlar bu sizi uçuruyor böyle. Çok tatlı değil mi ya oyun? Bize dinleyin. Aslında burada hareket yapması lazımdı. Arkadaşlar o zaman ben hemen söyleyeyim. Aslında şu uçmalı ağzını açıyordu böyle aa yapıyordu. Arkadaşlar sizde öyle gözükür zaten. Ben biraz değiştirdiğim için arkadaşlar oldu. Hemen ben bununla oynuyorum. Üniversite şöyle bir şey arkadaşlar. Hemen girsin. Oyunumuza böyle bir süre ekleniyor. Ay köpek düşmanlarımız da var, onları da söyleyeyim.
Sonra şu kutuları toplayıp burayı doldurmaya çalışıyoruz. Şu süre dolmadan. Eğer dolarsa kaybediyoruz arkadaşlar. Bilmem güzel anlatabildim mi? Bakın arkadaşlar birazdan tamamlayacağım oraya. UFO'lar da var arkadaşlar. UFO'lar da düşmanlardan. Arkadaşlar şimdi ben bunu aldım ya. Artık düşmanlar deyince bana bir şey olmuyor. Bakın tek Nihan. Bu Nihan Keti kardeşi içinden geçtim. Bir şey olmadı. Şu yeşil sayesinde. Nihan Keti kardeşi bu arada o. Nihan Keti herhalde beni izleyenlerden tanıyordur. Herhalde. Çünkü çok güzel bir oyun. Arkadaşlar buna da sürekli tıklıyorsunuz. Böyle parmaklarınızı kırıyorsunuz. Böyle tıklayın. Yükseliyorsunuz arkadaşlar. Hoppa. Bu pakette böyle arkadaşlar. Elinizi böyle sağ sol yapıyorsunuz ve bye. Üniversite arkadaşlar Niyaket konuşuyor. Üniversite. Arkadaşlar bende Niyaket'in oyuncağı var. O derece sevdiğim bir oyun bu. Çok seviyorum. Dinleyin müziğini. Sesini açayım da öyle dinleyin. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oyun nasıl? Arkadaşlar eğer buna değerseniz de... Tabii değemedim. Arkadaşlar Süpermen Nihan oldu. Arkadaşlar bakın Süpermen. Benim adım Süpermen. Ay yıldız yaptım. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Şu ay yıldız var da pelerinden gözükmüyor. Ya da kafada. Ay gözüküyor da yıldız gözükmüyor. Hayır arkadaşlar sırada olacak. Odaklan. Uçtu. Niyaket uçtu. Oo arkadaşlar ben buraya ilk defa geldim. Buraya geçtim de arka plana baksanıza çok güzel. Siz beğendiniz mi yorumlara yazın. Ona göre yeni harita alacağım. Arkadaşlar mod paket tabi. Yeni paket alacağım arkadaşlar. Beğendiyseniz yazın. Yeni paket alırım parayla, gerçek parayla. Eğer siz çok beğendiyseniz gerçekten alacağım. Gerçek para. Gerçek parayla mod paketi alacağım. Size güveniyorum. Hadi. 10 like. Kısaca 10 like. 10 like gelirse yeni mod paketi alırım. 10 like. Çok kısa. Kanalı çünkü yeni açtığım için yani. 2-3 videom olduğu için çok kullanmıyorum. Sadece 10 like. Hedefim 20 like da. Şimdilik 10 like diyelim. Oyunun bazı bug'ları var arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Hayır patlayacak arkadaşlar, patlayacak. Patlayacak. Hayır. Yes. Uçuyor. Niyaket uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra çok zor. Bunu alırsanız da o yaptığınız yerlere çiçek açıyor. Kız oyunu sanıyorsunuz ama kız oyunu değil. Gerçekten yine söyleyeyim. İndirebilirsiniz. Niyaket Lost in Space çıkıyor zaten Niyaket yazınca. Gerçekten Niyaket'in Türkçe anlamını bilmiyorum. İngilizcem çok iyi olduğu söylemez. Çok kötü olduğu da söylenemez. Konuşamıyorum. Ay şu mıknatıs çok kötü arkadaşlar. Böyle ittiriyor. İttiriyor ölümüne. Ya ittirme bitsin artık. Heh. Bir tane aldım. Arkadaşlar patlayacak. Müzik de çok güzel. Öldüm. Arkadaşlar ben bir yanıma bakayım hemen. Acıktın mı? Acıktı herhalde. Hadi. Hortos. Oyun oynayalım mı? Arkadaşlar bu Niyaket çılgın baksanıza. Uçuyor. Gel. Uç. Ben şimdi sana yeni dekorlar alayım Niyancığım. Arkadaşlar işte dekorlar var. Bu cam. Çok pahalı. Daha da pahalı. Çok pahalılar ya. Oha bin nedir? Arka plan. Heh. Oha.
Hadi gerçek para olsaydı neyse alırız. Ama gerçek para değil. Oha ya. Ay yanlış üstüne girdim. Ufa. Ufa da düşman arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alırsanız dünya ketimiz deriliyor. Aslında kedimi Türk yaptığım için oyun bana çok kötü bir şey yaptı arkadaşlar. Ağzı açık oluyordu bunda. Yere düşerken de ağzı açık oluyordu arkadaşlar. Ama sırf Türk yaptım diye oyun bana çok pis yaptı. Ağzı açık oluyor arkadaşlar. Sindirin. Bunun ne işe yaradı? Ana. Hepsini süt yaptı ya. Bunun ne işe yaradığını şimdi öğrendim arkadaşlar. Hepsini süt yaptı. Çok güzel. Arkadaşlar bu süt de şurada gördünüz. Gösteremiyorum. 53x yazıyor bakın. Ekrana iyice bakın. 53x yazıyor. 56x oldu hatta. Bu sütler de onu dolduruyor arkadaşlar. Çok hız o. Altına koştuğumu oynayanlar vardır herhalde. Ama herhalde. Burada da ağzı açık olması gerekirken olmuyor. Ve ben size kötünün yanı gösterecektim. Arkadaşlar kötünün yana paranız varsa girin, yoksa fakir kalıyorsunuz. Bunun da kötü. Ben anlatmıştım yani. O kötüydü. Bakın bu da kötü. Ama bu daha iyi yani. Benim favorim bu değil. Benim favorim Türk Niyan. Adı nasıl yorumlara yazın. Kendinize istediğiniz bir yorum varsa, adı varsa Türk Niyan'a sizinkini de koyabilirim. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım. Birazdan bitiririm. Şunu da ben bir yanayım. Çok pro olduğum söylenemez. Yanmak istediğinizde yanamıyorsunuz falan filan, çok gıcık ediyor oyun. Hayır. Hayır düştü. Bakın ağzı açık oldu. Gördünüz bilmem. O zaman bay bay.